Alors bonjour, nous sommes Anaëlle Waden et Aurélie Thiraud et nous allons vous présenter le camping Les Écureuils situé à Arès. Donc dans un premier temps, le camping Les Écureuils est situé à Arès dans le bassin d'Arcachon. C'est un petit camping de 3 étoiles qui comprend seulement une trentaine de placements. Donc il propose 30 mobil-homes et deux chalets. C'est un camping familial qui existe depuis 3 générations. Il se situe à 900 mètres de la plage et à 2 km du centre-ville et de ses commerces. Il est équipé d'une piscine, d'une aire de jeu et d'une bibliothèque. Et il possède aussi le label Famille Plus, donc c'est l'endroit parfait pour des vacances familiales avec des petits ou des retraités. Maintenant, nous allons vous présenter les personas que nous avons pu identifier. Donc, on les a trouvés sur la page Facebook du camping, donc c'est des clients. Donc en premier lieu, nous avons Audrey Odino, qui est infirmière, elle a 2 enfants. Elle publie souvent des photos avec sa famille, elle aime passer du temps en famille. Ensuite, nous avons Marie, qui est retraitée, fidèle au camping, elle vient tous les ans, proche de la nature, elle aime cuisiner. Et enfin, notre dernier personnage, Michael, qui est agent immobilier, qui aime les sorties entre amis et qui aime le repos durant ses vacances de par son activité professionnelle très chargée. Donc en ce qui concerne nos objectifs de communication, on va faire en sorte que les clients reviennent, on va faire en sorte de les fidéliser, mais aussi d'attirer une nouvelle clientèle en développant la notoriété du camping, notamment la clientèle jeune, afin de dynamiser un peu le camping. Donc ensuite, on a réalisé un diagnostic de performance afin de pouvoir identifier les différents points où nous pourrons nous améliorer afin d'augmenter la visibilité et la notoriété du camping. Donc on a pu identifier notre principal concurrent qui est le camping Les Arboussiers qui se situe à Andernos-les-Bains. Au niveau du référencement, nous remarquons que notre entreprise bénéficie d'une meilleure qualité de référencement par rapport aux concurrents, mais l'écart reste peu élevé. Ensuite, au niveau du trafic organique, elles sont en partie identiques, seulement 200 visites d'écart entre les 2 entreprises qui proviennent des liens vers le site. Et nous constatons que pour les 2 entreprises, l'origine des visiteurs est principalement française. Le pic de visite pour notre camping est au mois d'août, alors que celui du concurrent est en septembre, mais il reste quand même relativement proche. Donc pour le camping Les Écureuils, 19% du trafic du site est dû au fait qu'il est le premier à apparaître quand on tape camping Dunes du Pilat sur Google. Même si ce mot-clé se retrouve en 11e position, il est le plus gros générateur de trafic. Pour le camping Les Arboussiers, 25% du trafic du site est dû au fait qu'il est le premier à apparaître quand on tape camping Les Arboussiers sur Google. Donc nous avons ensuite complété l'analyse en tapant les mots-clés les plus tapés sur Google. Donc le mot-clé utilisé, c'est camping Dunes du Pilat. Ce qu'on a pu remarquer, c'est que le camping de la Dune, c'est le premier concurrent placé avant notre entreprise. Le camping des Écureuils ne figure pas dans la liste des premiers campings proposés. Sur Google Maps, certains concurrents apparaissent en premier, comme camping de la Dune, les Flots Bleus, Pila Camping ou encore le camping La Forêt du Pilat Toapi. Aucun de ces concurrents n'a de référencement payant. Ensuite, au niveau du plan d'action, donc pour améliorer ce référencement, nous devrions remplir toutes les informations pour passer devant les concurrents avec le mot-clé qu'on a utilisé précédemment. Si le mot-clé est par exemple camping Arès, donc notre camping est le premier référencé sur Google Maps, ce qui montre qu'on a de nombreuses informations qui sont déjà inscrites. En ce qui concerne les plateformes, donc il s'agit de travailler sur le référencement organique, donc sur camping Dunes du Pilat, et aussi être mieux référencé sur Booking car nous ne sommes pas présents sur cette plateforme qui est quand même une des plus importantes afin de bénéficier de visibilité supplémentaire. Ensuite, les sites sur lesquels l'entreprise va devoir travailler le référencement, donc ça va être sur Pila Camping qui bénéficie d'une forte notoriété et qui est bien placé au niveau du référencement. Et les concurrents organiques qu'on va devoir surveiller, donc ça sera Toapi et Yellow Village. En termes de propositions d'amélioration de l'expérience utilisateur, on va prendre en compte les informations qui correspondent aux attentes de nos personas, c'est-à-dire leur centre d'intérêt, leurs envies, ce qui va les caractériser, et les objectifs de communication que l'on assigne à chaque persona cité précédemment. Alors, en termes de diagnostic des performances des réseaux sociaux, notre entreprise est présente sur Facebook. Donc, on a la présence d'avis des clients déjà venus et des publications du camping. Le nombre d'abonnés est de 648 et 91 personnes indiquent avoir visité ce lieu. On a des posts réguliers du camping à peu près tous les 3 jours durant la haute saison et depuis début septembre, ça varie.
Dans l'onglet communauté, on a seulement quelques posts. Les posts suscitent environ 40 j'aime en moyenne par publication et ils viennent de clients ou d'acteurs du tourisme de la région. Le camping est aussi présent sur Instagram avec 283 abonnés. Il y a peu de posts et environ 50 j'aime maximum pour un post. Les vidéos publiées sont vues par plus de 100 personnes chacune. On a aussi une présence sur YouTube avec 3 abonnés mais plus de 1000 visionnages sur les vidéos publiées. En ce qui concerne le concurrent, donc ils sont également présents sur Facebook. Donc il y a des avis des clients déjà venus, mais il y en a moins de 10 par an. Au niveau des abonnés, il y en a 578. Il y a des posts qui sont assez réguliers venant du camping. Il y en a à peu près tous les 5 jours, avec une mise en avant de certains avis clients Google. Dans l'onglet communauté, donc il y a seulement quelques posts, donc c'est assez rare et ceux-ci suscitent en général peu de j'aime, on a moins de 5 j'aime par publication. Sur Instagram, donc il n'y a aucun compte, mais si on recherche le camping Les Arboussiers, il y a certains posts de clients qui sont présents. Et donc en conclusion, le nombre d'abonnés est similaire, les avis sont plus importants du côté camping Les Écureuils sur Facebook et notre camping est davantage présent sur les réseaux sociaux. Et au niveau du plan d'action pour notre entreprise, donc ça sera d'améliorer sa visibilité sur Instagram en proposant des posts plus attrayants, de meilleure qualité et susciter davantage de réactions, mais aussi d'augmenter le nombre de posts pour acquérir de nouveaux abonnés et publier plus de vidéos sur YouTube afin de faire découvrir au mieux le camping aux internautes. Donc ensuite, en termes de proposition de contenu, suivant nos personas, on a pu identifier leur centre d'intérêt et en parallèle les posts qui pouvaient les intéresser. Donc pour notre premier persona, Audrey, ce qui l'intéresse, c'est les sorties en famille, les activités avec ses enfants. Donc on a imaginé que les posts qui pourraient l'intéresser, ce seraient les posts en fonction des animations prévues par le camping et des activités pour les enfants. Notre deuxième persona, Marie, qui est intéressée par les activités en nature, la cuisine, on a pensé que les publications qui pourraient l'intéresser, ce seraient sur les soirées à thème du camping, sur le stand de restauration du camping et les activités nature à faire autour du camping. Et notre troisième persona, Michael, qui aime donc les sorties entre amis et se reposer pendant ses vacances. On publiera des posts sur l'espace barbecue disponible du camping pour les soirées entre amis et l'espace de repos et les activités de détente proposées au sein du camping. Donc, au niveau des calendriers de publication, donc par exemple pour le mois de janvier et de février, donc pour les besoins d'information, donc ça sera de prévoir les week-ends prolongés d'avril à juin et de connaître les événements à venir. Donc pour ça, au niveau des posts, on pourra faire un post avec les grandes dates de l'année et aussi penser à une carte de vœux pour la fidélisation. Au niveau du mois de mai et du mois de juin, donc les événements de l'actualité qui vont intéresser les personas, donc ça va être les week-ends prolongés, les besoins d'information, donc ça va être les disponibilités pour l'été et aussi les nouveaux hébergements mis en place dans le camping pour la saison à venir. Au niveau des posts, donc il y aura des posts sur la possibilité de réserver pour ces week-ends-là et un post aussi sur l'arrivée de la haute saison. Ensuite, pour juillet et août, donc l'événement de l'actualité qui peut intéresser un persona comme Marie par exemple, ça sera l'intervention d'un restaurant extérieur. Donc ses besoins d'information, ça sera la connaissance des horaires, des tarifs et des menus. Et donc pour ça, donc on réalisera 2 posts, un sur l'intervention du restaurateur extérieur au camping et un sur l'activité dégustation. Et enfin, au mois de novembre-décembre, donc les besoins, ça sera de connaître le guide de loisirs de la saison. Et donc pour ça, au niveau des posts, un post sur la ville d'Arcachon ou d'Arès lors des décorations Noël et pourquoi pas aussi une carte de vœux pour Noël sur les réseaux sociaux. Alors nos propositions pour améliorer la viralité des contenus. Donc déjà, demander aux clients de partager leurs meilleurs moments au sein du camping sur les réseaux sociaux avec des photos pour illustrer leurs propos. Donc, faire vivre nos pages de réseaux sociaux à travers leurs expériences. Et ensuite, susciter l'envie de partager. Sur la page Facebook, les posts les plus nombreux sont ceux du camping. Les clients postent rarement et par exemple, le camping a offert des hébergements au personnel soignant durant la période estivale qui a suivi la crise du Covid. Et ils ont partagé des publications pour remercier le camping et en faire une expérience rare et unique. En ce qui concerne les éléments rares de notre camping, ils proposent des hébergements insolites de type chalet et cabane et la présence du label Famille Plus aussi. Donc nous, ce qu'on propose, c'est plus d'hébergements atypiques qui se démarquent face aux concurrents, qui bénéficient eux aussi d'hébergements insolites, et mettre en avant le label Famille Plus, qui n'est pas très répandu en France.
Merci.